Ih hnoi yie mbuo 10 hlaax 13, taux leiz-baaix hnoi, yie mbuo maiv duqv mingh ceng Ziouv. Yie mbuo mingh ganh norm mungv, mingh mangc nyei cing-jaa mbuo, ninh mbuo zoux deix ga'naaiv nyanc oc. Liuz yie mbuo mingh mangc dangh ninh mbuo, nziaauc dangh ninh mbuo, yie mbuo lamh cuotv jauv aqv. Lamh deix cuotv jauv aqv. Liuz tov Tin-Hungh ziux goux yienx yie mbuo jauv mingh. Nyei ndiangx hlang deix loh, nyei ndiangx lauh deix mv ziux bun mbuo buatc. Nyei ndiangx hlo deix hlang deix aqv. Lamh deix mbaengc biauv, lamh mbaengc dauh kang biauv. Taux naaiv, gaax lorqc deix naaiv, maaiz ga'naaiv nyanc nyei naaiv. Naaiv Taco Bell nyei laanh naaiv haic. Za'gengh mbuo taux naaiv daaih loh, taux naaiv daaih mv baac mv buatc naaiv zuangx jienv lai lo haic, zuangx jienv ga'naaiv yaauc gau kuotv cuotv hnangv. Nyei cing-jaa mbuo yiem mv maaih norm naaiv. Maaih naamh ziux nyei naaiv, maaih bieqc ndiangx hlang nyei naaiv, ninh mbuo yiem naaiv. Mv baac mv buatc naaiv zuangx jienv ga'naaiv, zuangx jienv biouv lo haic. Yiem naaiv aiv nyei zuangx jienv naaiv. Zuangx duqv lai longx ga'lorqc gaax. Zuangx jienv yaauc gau. Deix dorngx naaiv gengh yaauc ga'lorqc kuh yiem gau. Naaiv dorngx kuh yiem yaauc ga'lorqc laengz zingh. Evan aac, Evan. You okay? Sau yiem. Mbuo taux Sacramento daaih liuz naaiv, yie mbuo yiem ndau jauv, ndau jauv-dorn naaiv, yiem nyei cing-jaa mbuo faaux daaih diqv dien naaiv, yie mbuo mingh huaav maaiz dangh gaeng. Maaiz dangh gaeng liuz daaih mingh dorh wuov gorx yiem wuov jiex nzangc ndaix ciangv. Yie mbuo mingh taux wuov nor, ninh taux daaih lorqc. Zanc nor, zanc mv baac mingh taux wuov nor ninh taux lorqc. Baac yie mbuo mingh dangh wuov maengx liuz daaih maanc mingh. Naaiv faaux jienv maengx mungv baac go diqv dien nyei lorqc. Yie mbuo biei mai nyei dorngx, yie mbuo biei leiz jauv nyei dorngx. Taux naaiv maaic gaeng nyei laanh loh. Mangc gaax nor yie ndau. O, norm naaiv zungv yie mv gaengh bieqc jiex nzunc, norm hlo gorx. Norm naaiv hlo dingc loh, norm nzueic dingc naaiv. Yaac mangc, mv zuqc mangc jiex naaiv bung. Mangc gaax diuh. Hi. How are you? Fine, thank you. Do you have a Mangc gaax naaiv yaac gauh, ninh mbuo yie naaiv norm dorngx norm laanh naaiv, maaic jaaix hnangv, zauv nzueic daaih mbiauz nyungc yaac nzueic gorx naaiv nzueic haic. Zorqv duqv buo beu daaih, mingh mangc gaax. Gauh naaiv, mangc gaax naaiv diuc camv gorx nzueic gorx. O, nzueic gorx naaiv se maiv ninh aengx ngau deix mingh wuov. Ngau deix mingh. Norm nor, norm jangv, diuc jangv ngau nzueic nyei. Naaiv zungv nyatv jienv saah naaiv ni. Naaiv nyatv jienv ni, yaauc nyei. Camv gorx yaauc aqv. Laaix diuc daaih mangc gaax. Naaiv camv gorx mv baac maiv horpc mbuo nyei longc wuov. Nzueic gorx lingh yaac maaih longx gorx, diuh guangc hnyouv yaac maaih. O, naaiv yaac maaih ni. Yietc norm mbu'ziex maaih hiuv daaih naaic ga'naaiv. Camv gorx ga'sie norm nor, naaiv gengh hlo haic loh, camv nor. Yaac gorx ga'sie. Naaiv nyungc maaih nzoih loh nor laanh nor. Janx nyei ga'naaiv janx. Janx. India janx. Yaac gorx nyungc maaih nzoih nzengc. Diuh zaan yaac camv gorx mangc gaax. Diuh zaan yaac camv jiex ga'sie haaix nyungc nzueic jiex mangc gaax. O, guaaic nzengc 300 li diuh zaan mangc gaax. Nzueic dingc loh, camv gorx. Mangc gaax daaih maaih haaix nyungc longc daaih maaiz. Mangc buatc maiv? Mangc gaax diuh hlang. Ninh diuh hlang. Diuh hlang yie longc dongh mv nyungc naaiv. Dongh mv nyungc diuh hlang yie longc. Naaiv 50 pound. O, naaiv mbu'ziex ndorn, ziex ndorn mv hiuv mv buatc. Gengh maaih nzoih nzengc aqv ga'sie. Mbetv yaac maaih nzengc loh, norm naaiv hlo sutv aqv. Diuh gan hnangv gu'nguaaic naaiv ga'sie. Nzueic dingc aqv diuh gan. Naaiv gengh nzueic dingc, baeqv lengh baeqv lengh diuh gan hnangv. Maaih aiv oc, baeqv lengh diuh gan hnangv, nzueic dingc loh. Mbatc naaiv jaa-gaeng camv dingc aqv naaiv mbatc. Nyungc yaac maaih nzengc loh. Naaiv se, Naaiv lauh naaiv gengh maaih nzoih loh. Yaac hlo, hlo nyei, yaac maaih nzoih nzengc nyei. Sau mangc dangh liuz daaih mingh. Right here, he have a store right here for everything. Yep. For fishing, bait, everything in here. Everything from fishing pool, everything, yeah. From bluegill to tuna. Yeah, yeah, yeah. Whatever you need. Yeah. Thanks for shopping, all right? Thank you, thank you. We'll see you, okay. Somebody needs something, come over here, okay? Come get it. So everything right here. Beautiful, beautiful. Lots of fishing pool. Come get it. Lots of fishing bait, everything. Thank you. Naaiv norm Freeport nyei market yiem naaiv oc. Yiem naaiv Freeport nyei market. Deix hnoi mbuo daaih naaiv daaih lorz naaiv, okay. Mienh lorz mv nzunc naaiv, faaux bieqc wuov jiex, ninh wuov jiex south, orqc, ninh jiex north wuov bung, ninh jiex south nor, wuov jiex naaic heuc south nor gorngv, wuov jiex benx north, wuov ndiev south. Yiem mbuo mienh waac west naaic mbuo zuqc heuc dong bung bei, east baqv bung bei lorqc. Jangx zuqc daaih hnangv norm bei. Jauv naaiv daaih cie daaih jauv. Cie oc. Ih hnoi mingh nzangc naaic ciangv, huaav nzangc naaic ciangv. Dorh nyei gorngv. Mbuo mingh taux wuov nor, ninh taux daaih mv baac lorqc. Siev zaeqv loh, zaeqv gau naaiv. Daaih duqv 20 lengh นาที mv baac mingh mv taux dorngx. Daaih zong gan jienv daaih. Naaiv ninh mbuo heuc daaih zong nor, naaiv daaih zong. Mbuo mienh heuc daaux zungv naaic, mbuo mienh heuc domh zuangv wuov. Mienh mbuo heuc domh zuangv. Tov ga'naaiv camv ga'ndauv ga'naaiv, qiex maengc norm tov ngongh miev. Mangc gaax haaix saeqv ga'ndauv mv ndau ga'sie. Se ndauv gau mangc gaax. Daaux zungv laaih loh. Gu'yaux mangc kouv loh, daaux zungv laaih loh. Biauv-mbaengx. Zaeqv naaiv se weic jauv, bun jauv daaih. Maaih deix mingh San Francisco yaeqv jauv cuotv naaic mingh huaav bung. Se camv daaih huaav bung, maaih deix yangh mv bung daaih se daaih zaeqv daaih. Buo saa nzingc. Nqoi mingh loh, tong mingh loh. Jauv tong mingh loh. Mbuo zorqv jienv gorx ninh mbuo daaih loh, daaih lamh taux stop daaih norm baeqv lorqc. Maaih duqv deix baeqv lorqc. Taux cie nyei cie. Taux Twin City. Taux yietc doix mungv nor. fatv gau jiex. Domh jangv ih ndau youh lungh. Zorqv janx-dorn nor. Buatc nyei, buatc nyei, faix gau, faix gau mangc gaax. Ganh dauh i ndoqv hnangv. Wuov faix gau. Mangc gaax wuov. Diuv nzaic hlo maiv ninh nyanc duqv njiec nyei oc. Ninh daaih kuangx jienv mangc gaax. Nyei lingh yietc ndortv wuov mi'aqv. Yie daaih kuangx, yie daaih kuangx ninh loh mv nzunc yie. Yie kuangx jienv ninh zoi nzunc. Daaih fengx jienv guqv nyei loh. Fengx jienv daaih loh guqv guqv nyei. Dauh dorn ninh mangc gaax. Guqv guqv nyei mangc gaax naaiv. Mangc gaax. Mbiaauc mbiauv ndiuv, mbiauv tengx daaih daaih loh ninh. Cuotv loh. Haiz ziux jienv bung mangc gaax. Ninh aac, o, ninh aac. Ninh mangc gaax naaiv. O, mangc gaax naaiv. Duqv daaih hnangv nor dongh mv deix naaiv nyienc kuv sutv lorqc ga'sie. Baac maiv haih duqv longc, zinh ndaangc wuov duqv longc nyei, zinh ndaangc dauh dauh duqv longc biaa dauh lomh naaiv. Gauh faix naaiv yaac duqv nzengc, gauh hlo naaiv yaac duqv nzengc. Mv baac ih zanc naaiv duqv loh, buangv 18 niuv 18 ndoqv faaux maengx. Yie bung ziex dauh loh naaiv. Duqv ziex dauh ken ziex dauh bungx guangc mi'aqv naaiv. Nzueic gau lorqc mangc gaax. Nyanc jang kuv hnangv deix naaiv. Nzueic gau lorqc, nyanc kuv gau ndongc naaic. Zuqc zungh nyei mi'aqv loh. Heuc hnangv mi'aqv loh, mi'aqv loh. Mingh mi'aqv loh. Zuov jienv naaiv mangc jienv, gengh mangc jienv ninh diuc hnangv mangc gaax. Gengh zuqc haaix nor mangc oc, mv zeiz haaix nor mangc nor gengh daaih mbutv daaih tor jienv mingh mi'aqv. Diuh gaax naaiv lamh deix dongz aqv, nanv jienv aqv. Ceix ninh ndutv i dauh, i dauh mi'aqv, hlo nyei. Tor jienv daaih gaax taux ndau ndutv mingh. Yie naaiv zuqc mangc loz yie naaiv. Jiem Zou nor, Bienh Jiem Zou dauh. Naaiv nyei gorx mbatc duqv daaih lomh naaiv. Biei ndoqv. Huaav nyei gorx saeng-waangc. Mbatc daaih ngau ngau guq guq nyei lorqc. Duqv daaih maiv hlo.